Et ikka kõige tähtsam ongi see tahtmine teha, see lapselik meel. Et miks ma tegelen, on ju. Ma üritan kogu aeg nagu mõelda, et ikka kunst see on ikka ju vabadus ja rõõm. Konrad Mägi ateljee tegutseb aastast 1988, et siin me ikkagi hoiame seda moolikunsti alles ja kus siis veel, kui mitte Tartus. Mõte oli see, et me alustame sealt, kus pallas pooleli jäi, et me ei arvesta sellega, mis oli nõukogude ajal. Minu mõte oli, et see meie ateljee võiks matkida seda Pariisi ateljeed, kus on pallase juured. Ja nii see umbes läks ka. Tähendab, kui ma siin käin, siis saan kuidagi samasuguse tunde, nagu ma käiksin näitustel või midagi. Nii lahe on näha teiste stiile, kuidas keegi alustab tööd, kuidas see protsess teiste jaoks on. See annab kindlasti juurde, saab õppida sealt, keegi annabki loomingulisus ka juurde. Ma olen selline tüüp, et ma ei tea, see on midagi nii võimast, et kui ma maalin teiste inimestega koos ja kui ma näen, et keegi maalib väga hästi, siis see õpetab mind nii palju, ma saan energiat. Me kogu aeg õpime üksteise pealt, käime ringi ja vaatame ja tohutult palju on seda kasu sellest rohkem. Miks seda vaja on? Sest et maailm peab olema tasakaalus. Tehisintellekt peab olema ka oma ehe intellekt, millega sa edasi toimetad. Ajuokse on siis tutvusringkond Tartus ja ka Tallinnas ja isegi Lätis ja Leedus. Tegelikult see algas kõik sellest, et ma tegin enda esimese isikunäituse, siis ma lihtsalt nimetasin selle näituse ajuokseks ja ütlesin, et kõik, mis ma loon, on lihtsalt põhimõtteliselt okse mu ajust. Kõlab küll ja hästi söödid, ajuokse, vaata, hästi paljud inimesed on kohe nagu natuke ehmatavad ära, aga tegelikult minu jaoks on hästi lihtne väljend, mis kirjeldab siis seda loomeprotsessi, mis tuleb intuitiivselt. Ja siis see kuidagi kasvas ja kasvas. Kui ma peaksin seda kirjeldama, siis see on toores, eksperimentaalne, ennast mitte liiga tõsiselt võttav. Kohati isetekkeline natuke kureeritud, mis võib olla imelik, võib olla lahene. Ja võib-olla natuke punkrock ka. Vabadus, mingit piire ei ole, lihtsalt tee ja loo. Põhiline asi ongi ikkagi selle juures, et pakkuda just sellistele alternatiivsematele tegijatele võimalust enda loomingut näidata ja iseennast näidata. Et mis iganes siis ka ole, on see siis siin või on see siis näitus või on see siis mingi pidu,
mille käigus nad midagi teevad, et kõik ikkagi taandub jah selleni, et me tahame neid näidata. Inimesi on täiega palju, kõik juba teavad, nii kui on see Ajuokse jämm, siis on kindlad tüübid, kes tulevad kindlasti kohale. Jah, pluss on see, et miks ma seda kõik alustasin, oli ka sellest, et ma sain aru, et lihtsalt ei ole sellist platvormi ja just sellistele tegejatele, et on see tühjus ja siis on see kaasaegne kunst juba, kus on kõik väga peen, no mitte alati, aga nagu pigem, et need illustraatorid ja tätoveerijad ja tänavakunstnikud, et neil on vaja ka mingit spotti. Küsiti, miks ma üldse tegelen sellega, siis eelkõige sellega, et õpetada vaatama. Paljud, kes me siin jõuame sinna kõrgustesse, eks ju, väga vähesed, aga nii palju me saame ikkagi, et õpime vähemalt vaatama, hindama, mis me ümber head on. Puhas vaatamine, et kõik algab sellest, mis loodusest tuleb ja väljast. Looduses on nii palju ilu, et õppida värve nägema, nii nagu viisi õpivad inimesed pidama, eks see on antud ka kaasa, täpselt samuti tuleb õppida neid värve nägema. Ja see teeb õnnelikuks. No siit läheb kõik edasi, see läheb aiu, see tekitab õnneaineid ja see on see vaatamine. Aga on teisipidi ka see asi, mis on eriti naljakas, on see, et sa alustad ja vaatad, et maru kiht on, aga päeva lõpuks oled sa veel rohkem närvis, kui see päev algas, sest kõik läheb nässu. Et inimene, kes ei tegele, ütleme maalikunstist niimoodi, siis arvab, et see on nüüd selline, et polegi vaja antidepressante süüa, sest see on niisugune tervendab, ei ole. Kui sul ikka välja ei tule, siis sa oled veel rohkem närvis ja veel rohkem hull kui enne. Kui see Konrad Mäe ateljee loomine, mis tookord ei olnud veel selle nimega, kõne alla tuli, siis ma olin just tulnud ära Tallinnast selle Kunstnike Liidu sekretäri koha pealt. Aga ma olin maru hea asja. Eriti sellisel imelikul ajal, nagu 88 oli, kus kõik oli veel lahti ja kõik oli võimalik. Mul oli palju tuttavaid ja sõpru ja just nimelt sellistes ringkondades, mida oli tarvis selleks selle ateljee tegemiseks või kooli tegemiseks. Mul on kuidagi nii meeles, et Indrek Hirve käis siis Eesti vahet ja väga tihti nad suhtlesid kirjateel ja ka said kokku Kaja Kärneriga. Ta rääkiski Kaja laugu pähe ja Kaja hakkas siis seda Konrad Mäe stuudiot siis vedama esimesel aastal. Mina olin seal üks nendest. Ja siis meil jäi Kajaga selline jutt, et kui Heldur ka tuleb, siis Kaja on nõus. Ja Heldur kohe ei saanud. Heldur sai aasta pärast. Nii et mitu aastat tuli Kaja ja Heldur olid koos, õpetajad seal. Ja nagu suhte saavaks tulid koos ja läksid koos. Hästi meeldib, et siin on selline ajalooline hõng juures, kõik see Konrad Mägi ajalugu on ju. Minu arust puhtalt see on nagu see teadmine, et Konrad Mägi on olnud siin nendes ruumides, ta on teinud sama asju, mis mina siin praegu teen ja see on kuidagi väga lahe. Üks asi on see hästi professionaalne juhendamine, mis siit saab nendelt mentoritel põhimõtteliselt. Ja minu arust täpselt see nagu elusmodelli maalimine või vahepeal siin on ka natüürmordid sellised asjad, see annab nii palju juurde. Sest ma olen harjunud muidu ka nagu foto pealt tegema, aga hoopis teine asi. Ongi kogemuse võrra riikam iga kord. Ja kui alguses olid juhendajateks Heldur Viires ja Kaja Kärner, tõelised pallaslased, siis pärast seda, kui juba Heldur Viires lahkus, siis nüüd juhendavad siis tema õpilased. Minul on au olla siis selles esimeses lennus siin, mis 1988 hakkas. Siin ma ise olen nüüd viimase aega õpetama hakanud. Ma ei ole vale sõnad õpetama, juhendama. Ma ei ole nii tark, et ma õpetaks. Kui ma ise teen pilte, siis ma kogu aeg olen nagu lõhkise küna ees, et see õpetus, mis ma teistele või juhendan, on nagu üks, aga ma peaks ka neid ise järgima. Aga ise ma ei jaksa neid, ma ise tahaks olla vaba, revolutsionäär ikka. Ma olen lõpe tunne, et mida praegu aeg edasi, et kõik nagu areneb ja kõik läheb muudkui edasi. Aga tegelikult nagu ikka vahet ei ole, kas ta maalikunst, fotograafia, graafika, skulptuur, isegi, ma pakuks isegi teatrialased ja kirjandused igal pool, minu jaoks on ikkagi üks ja see sama kompositsioon. Et kõige tähtsam on ikkagi kompositsioon seal.
Leegi eestvedamisel juhtuvad üritused, kus toimub nii mõndagi muusikat, maalimist ja koosloomist ja müllu. Lahta on jah just vaja kõige rohkem selle jaoks, et esiteks enda loomingut näidata ja natuke ka siis nii-öelda tagasi saada seda, siis laadata on jah siuke inimeselt inimesele energiavahetus. Ja puhtalt jah, siis see, et on võimalus publikul siis rahaliselt toetada neid tegijaid ja see annab ka natuke sellist loodust, et maybe I could actually survive in this economy. Et see kogukond ka niimoodi kasvab, et tekib nagu omavahelise sünergia, et kunstnikud omavahel saavad. No Ajooksa tegelikult annab ikka väga palju võimalusi alternatiivkunstnikele enda töid, enda tegemisi võimalust eksponeerida, et ma arvan, et tihtilugu see nii-öelda alternatiivkunst palju on Ajooksas ka lowbrow siukest edasiviimist Eestis eriti, et lihtsalt ei olnud siukest kokkuvõtvat kohta, nagu kus alternatiivkunstnikud saaksid kokku saada, ideid vahetada, lihtsalt näha, et mida inimesed teevad. Lõpuks tegelikult oligi mul Ajooksa keldris esimene isiku näitus ka ja see on väga tore, see nagu, ma ei tea, siis kogukond või mis iganes on nagu igati ülimotiveeriv, toetav, lahe. Koos on lõbus on, koos käia ja koos teha on ikkagi täiega lõbus. Jõuab rohkem ja on nagu inspiratsiooni ja tahet teha rohkem. Kogukond üldisemalt, ma arvan, pakubki seda toetust ja äratundmist ja lihtsalt tunnet, et sa ei ole üksi, kuigi on üksikuid inimesi, kes tõesti tahavad olla üksi, aga mulle tundub, et nad on vähemuses, siis see on jah, see toetus ja tunne, et võib-olla natuke ka siuke eksistentsiaalne, et läbi teiste inimeste me saame aru, et me ise oleme olemas võib-olla. Et kunstiga ongi huvitav see, et kui sa seda tehes, sul on mingisugune emotsioon või selline mingisugune maagiline info jääb sinna sellesse kunstiteosesse, sellepärast me üldse nagu tegeleme kunstiga üleüldse, et ta ikkagi on mingisugune efekt ja annab ju. Ei pea olema asjadel mingi kontseptuaalne, mingine deep sisu ja värki, et sa võid lihtsalt enda tundest luua midagi ja sa võid pärast seda vaadata ja mõelda mingeid asju juurde. Et see ei muuda seda loomingut mitte kuidagi vähem tähtsamaks või olulisemaks või mis iganes. Ajooks vastandub ikka põhimõtteliselt sellele suuremale, ma ei tea, peenemale kunstitööstusele või mis iganes asjale. See kontrasteerumine on vahva, miks mitte? Nad vastanduvad Konrad Mäe ateljeele, eks ole. Kõik need reeglid on ju ajalugu ja kohustus ja neid peab õppima ja las minna. Kõige tähtsam on ikkagi see rõõm seda teha. Kui sa tunned, et sa tahad seda tööd teha, seda kunstitööd, siis tuleb seda kohe teha, mitte edasi lükata, nagu mina omal ajal tegin, ei tohi edasi lükata. Vahepeal mõtlen, miks ma varem nüüd alustada, miks nii palju nagu lähedamaid asju oskaks juba praegu teha, et kõik on nagu nii tuleb läbi kogemuse. Ära üle mõtle, nagu lihtsalt vahet ei ole, kui sa tunned, et tahad teha, hakkad tegema, lihtsalt hakka pihta kuskilt. Et ei ole vaja mõelda, et kuidas ja mida ja milleks ja mis iganes, et lihtsalt tuleb otsest pihta hakka tegema ja see võib-olla ei tule välja, võib-olla tuleb, kes teab, nagu tegelikult ei ole vahet. Ole alati julge ja ole siiras, tee alati seda, mida sa ise tahad teha, mitte seda, mida sa arvad, et teised tahavad sinust näha. Ja teine asi on ka see, et tee neid asju sõpradega koos ja alusta asjadest, mis tundub mitte miski. Kõik on väga palju muutunud. See nostalgitsev põlvkond on ju ära surnud ja uued on saanud välismaalt oma tõukeid. Noored. Ma arvan, et kunsti roll kiiresti muutuvas maailmas ei ole mitte seda muutumist kiirendada, sellega ta ei saaks hakkama ja see poleks kasuks kellelegi, vaid säilitada
tekitada üks mull, kus inimene saab ennast korraks lõdvaks lasta. Ei pruugi tingimata olla mineviku vaatav, aga seda võiks olla hingestatud ja maailmast eraldi. Annaks võimaluse korraks mitte mõelda neid raskeid mõtteid, mida tulevikus stsenaariumid meile peale suruvad.